Sagudayan nga ti surat ni Jeboy Anapauluan, under ni Porman. Dear Cousin, sagbay man ngayon binsa-binsaan ti pakasarita akasin yung kablawang ka man itinaragsak nga aldaw mo di tanay mo sa studio agraman ti buong pamilyam kastameten kini Manong Nemi ken amin nga agbibuya ken followers deti nga studio no fan page yo nga Dear Manong Nemi nabayagan nga follower dak no viewer dak iti programa yo kasin yung may saak nga construction worker ginagpaisuan na may saak nga foreman sa anak lata nga sa anak kon nga basta labor laeng no diket siya ti mapagtalkan ti kontraktor wenno ti engineer tapno no di kasta ket naornos ti trabaho dagiti labor wenno dagiti trabahador siguro gapo iti laing ko nga mang supervise kadagiti tattao siguro gapo iti nalinis ka trabaho iso nga na-promote nak akas foreman no siyak namin timang supervise kadagiti trabahador kasin yung talaga nga stricto ak saan mo kaditi todo nga stricto talaga nga tikayat ko napintas nalinis si trabaho dagiti trabahador kahit alisto da nga malpas si trabaho da nga dekalidad deti inaramid da gaputa dakkel ti respeto dagiti trabahador kanya ta saan kumet ida nga istriktuan no saan nga pagsayaatan ti amin tati ko nakalakwada no napintas ti trabaho tayo kanayon tulat nga ada proyekto dagiti bus tayo dagiti kontraktor tayo magustuhan datay ito nga kung pagpakontrataan di kanayon ito nga trabaho tayo dahita kami ti prinsipyo kasi nyong iso nga nagustuhan dakmat dagiti big boss mi impromote da kakas foreman ta nalaingak nga hanak ka nalaingak gibaon ngem nalaingak nga mangisuro ka dagiti trabahador no anyat pagsasayatan ti trabaho mi kinagpaisuan na kasi nyong kasta nga talaga personalidad ko sibod pa'y di ubingak ket ko ket siyak ti adda authority na siyak ti leader ti mesa nga grupo estudyante ak pala idi kanayon nga siyak ti agpresidente ti classroom mi no adda iti grupo mi nga agbabarkada siyak akanayon ti masurot no ti adda plano mi siyak ti agplano ket agtalek kanyak dagiti tao iti babaek iti ababaapan nao kasin yung may saak nga leader iti anyaman na banag iti anyaman na lugar iti kayat ko siyak ti agibabaon at ti kayat ko napintas ti output ti trabaho nupay kasta ti kinataok kasin yung jak ni namnama nga adan tumetlaeng gundaway na nga adan to iti maysa nga lugar nga saan nga siya ti masurot kas kuma iti panakiasawa kini Sabrina nga idi ket talaga nga kursonadak launay nga idi inarem ko ni Sabrina ket talaga nga adu kami nga agkakaribal adu kami nga aglalaban para iti panagayat ni Sabrina ngem amuyo nakakatkatama no istorya kada kayo no api nga siyak ti pinili ni Sabrina kadagupan mi nga agar-arim ken kuana adapay nakakutseang adapay profesional dinto nga siya nga foreman nung nagtatrabaho as construction worker laeng ti pinili na na minsan ngamin nga nakainumak kasin na intortured ko ngayon baga king kuhana ngamin
Jack ni namnama nga siya ti pilyen na. Tatunggal mapanak agpasyar, sangwan nakmet. Angin, numanan makitak digiti do mga agar-aram kayong kuhana, nataer damot, baknang dapay, nangat nga to ti estado ti biyagdangam iti siya. Naawanan nak, itinamnama. Nga kasla dati inyang angaw ko lang ta idin ko nak, yan tangay aw mo tinamnamak. Bahala na. Nakainumak idi kasi nyong ket in-chat ko ni Sabrina nga ti kunak ken kuana. Amom Sabrina. No siya klaing ti William, kada kami nga agar-arim ken ka. Ket agasawa ta. Ay na. Inaldaw nga panakpaking ka. Numabalbalin ka, jacket nga mabanbanog ka. Numabalbalin ka, pagserbyang ka, 24 hours a day. Agbiag kanto akas prinsesa wenno reyna, iti sidong ko. Nakla at aklatan kasi nyong taidi na i-message ko kinkwana dagijay nga balikas inidep ko ti cellphone ko ta jacket nga mabasa ti reply na, ta sigurado ak nga ungtan na, kweno kaunget na, kagura na, ta syempre mabastusan kada dyan bagak, inaldaw nga panakpaka. Nga magpaiso, imbagak di dyan ta talaga nga nakapinpintas si Sabrina, nagpintas ti pamagina, kasi nyong numakitam lang kuma, nagganas nga, romansahin ti amin na sulit ti bagina. Gapot barbartek ko na ibagak di jay ket naamiris ko matlaeng nga madi. Sigurado nga mabastusan ni Sabrina. Iso nga inidep ko cellphone ko. Kabigatan na idi ta i-open ko ti cellphone ko. Nakla atak idi ta ada reply ni Sabrina ngem saan nga tay namnama wenno ni namnamak nga reply na. Amo yutin reply ni Sabrina. Aklunek nga roden ti panagayat mo. Jeboy, sika ti pilyek, sika ti napilik, kada kayo amin nga gar-arim kanya. What? Namurmurayanak adagos kasi nyong nagstadyak marik na ti hangover ko. Aglaglag to agkaputragsak ko. Kasladyak mamati idingem idita inulit ko nga kinita ti cellphone ko. Nakitak nabasak manen ti reply ni Sabrina ket nasigurado nga usto amin nga nabasak iti umuna nga gundaway. Nakaragragsaka ka na panlagtrabaho kasi nyong ket idi tagkita kami ken ni Sabrina kasla tagainep amin. Kaday di nga aldaw matlaeng ket napasamak ti ar-ara pa apek laeng ini. Kuha. Apek nga kasla madandanagan kalaunay, Jeboy. Kasla nga rod saan nga nakapapati ti amin, Sabrina. Anya ko mati saan nga nakapapati, Jeboy. Ti panangaklon mo kanyag. Kadagupan mi nga gar-arim king ka. Siyempre, agsidawak. Taapay. Gapo ta, ado ti agar-arim king ka nga nga to ti estado biyag na. Ket iso ka diti pagibasaran ti may nga babae. Sa bagay, gusto ti ko nam. Unang ado ti natataer ngem siya. Kadila ang kinataer ti may nga lalaki ti basaran, pagibasaran ti tao ngayatem. Ay na, kadigit ang ibagbagam, Jeboy. Kasla ibababam ti bagim. Saan kamot nga mayadayo kadakwada? Agpaiso nga na bakbak nang da nga amang ngem sika. Ngem, nadalos ti pa nagpuspusom. Nagpakatotoo ka kanya. Kinagpaisuan na, napintas mo ti trabaho.
construction worker aklaan, napintas. Saan nga, amo, nadalos dito nga trabaho. Ken may isa, saan ka nga gagangay laing nga construction worker? May isa ka nga foreman. Gusto ti ko na. Ken, di talaga na ngayataking ka. Ket ti saong kanyak. Nga aramidem to ti amin tapno no. Agbiyaga ka kasla reyna. Iti sidong mo, Jepoy. Ken, talaga ka di nga. Talaga ka di nga. Nga usto ti imbagam kanyak. Nga anya. Sabrina. Nga no data ti agasawa. Ket inaldawin na kaparagsakan. Ha? Ay, una. Anya ti ko nam? Nabartek ka idinsen mo day jela. Ha? Siyak? Nabartek? Wen? Pagkunamot nga nabartek ka. Ket, saan mo siguro nga mai-chat ti kasye kanyak no saan ka nga nakainom? Agasem ti kunam kanyak? Inoran oras nga paragsakan nak. Kada oras, kada minuto, nga palakpakin nak. Nganya ti kunam? Anya? Anya ti kunam Juudi na? Diyak malagi, pasensya ka. Di nabartek ka nga talaga. Ti kunam, isbulaeng ti inanata. Naibagak ti kasta? Basahin ngamin Nga kunam kanayon, inaldaw nak nga panakpaken, kanayon nak nga panakpaken, nga isbulaeng ti panaginanata. Pakawalin nak ko ma. Sabrina, pasensya ka, no, naibagak ti kasta. Kung nagtupay kat nabartek ka, idi. Siguro nag-aangawam laang. Saan? Talagang aramidik tong palit no anya tin chat ko ken ka. Sigurado ka. Wen Sabrina. Sungagyaman na. Nasyakbad lang ti pinilim. O sige, namnamaik nga rod Ha? Namnamaik. Nga tong palim dagiti ingkarim kanyak. Amin nga in chat mo kanyak nakasave, naka-screenshot. Nga tunggal saan mo nga matungpal dagitoy? At dadeto nga pang kas pamalagip. Umawatan ka. Kwa ket mo sawen? Rugyan taitan? Ket wen isungard nga pinaumay ka dito pag-abangak. Aya, damok nagsarita talaeng. Isang tumala pagtungpalan na. Alaman nga rod. Panakpaken nak mga rod. Iti agpatnag. Anya ti ko nam? Isbulaeng ti inanata. Ay, kahit mo sawan, umyanak dito No kahit mo. Ay, una. Ang kuri ka nga. Tama tawagak lang ni nanang. Ibagak nga dyak agawid. Baka ngamin no matanagan. Kaano ang naktumat ngayam amo kada nanang kantatang mo? Ito no bigat mismo. No kahit mo agad kalpasan nga da mapasamak ka data ita. Matulag ton ti kasarta. Sige, angin hinay-hinay laan. One step at a time ako nada. Ngem itagon daway. Kaya't kuman nga paneknekan no talaga nga kayam. Ha? No kayam man lang nga takdaran ni giti saom. Nga isbula ang ti inanata itang agpat na. Sige. Ikarigatak, Sabrina. Paragin ka. Jeboy. Sabrina. Jeboy.
Katim ti pagananay ko. Takayat ko nga romansahin na. Diyak kayat nga siya tagtrabaho Ha? Di mo ka di kayat nga. Saan? Di kayat ko urino agkanahig ta. Siyak ti agdata. Siyak ti aking baba. Kat si ka amin di makamon. Si ka ti agserbi kanya. Jeboy. Sige. No iso ti kayat mo. Sabrina. Jeboy. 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 Nagustuhan ka di tinaramid ko. Nakalalain ka. Nakalalain ka, grumansa. Jeboy. Kasta ka na yun teramidim ha. Di kayat ko, kanayon na ka maparagsak. Win Sabrina, aramitik amin paragin ka. Basta pagragsakam. Aramitik. Sige. Mabalin na akong ngarabawan. Sige. Sigurado ka, di mo kayat sikat akin rabaw? Saan? Sikat kayat ko akin rabaw. Nakadatak lang. Sige. No iso ti kayat mo, Sabrina. Wow, Jeboy. Jeboy. Sabrina, ipatpatag ka unay. Ipatpatag ka matan. Unay, Jeboy. Jeboy. Sabrina. Jeboy. Makapamauyong timas na, Jeboy. Makapamauyong agpaiso, Sabrina. Jeboy. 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 Mapanan, Sabrina. Talaga ka di nga mapanan? Saan mo may gawit? Saan? Ngayon bumawi ako. Sige. Kasi ko nang isbulaing di inanata. Ikarigata ko. Nagkalaysa kami nga rod keni Sabrina kasinyong gaputa adda idi nagpitpitik iti tiyan na. Nasaya at met ti panakilangan ni Sabrina kadag iti naganak kanyak. Ngem kunana no agden na kami akasagasawa. Saan na kaya't nga makidin na kami kadagiti naganak kanyak. Sa bagay, gusto mi ti suna. Yan tangay adamot espasyo iti likod ti balay datatang kenanang wenno ti family house mi kat nagpatakderak ti basit laeng nga balay mi keni Sabrina ken ti agbalinto nga balay ti pamilya mi, digiti agbalinto nga anak mi. Orita asidig matlaang dananang kentatang, alis to lang adal asidig nga pagkamangan mi, nang runan no adak ti trabaho, kahit masikugmat nga rod ni Sabrina. Di damo kasi nyong awan ti dimdimteng nga nakana nga parikot mi nga gasawa. Ta no anya ti ingkarik idi kini Sabrina tinungpal ko. Kang runaan na ti panang paragsak ko keng kuana tunggala dagundaway mi. Malpas ti trabaho agdiretso ako ni ti balay saan nga kas idin nga sumurutak pela kadigiti ka ubraak nga mapan konforme di kita mabaling nga paginuman. Gaputa maawatak ti sitwasyon ko ta sa bali maten ti biyag ko adanton ti pamilya. Impamaysak nga roden dagiti aginak.
Nga tunggal makaawida ka sinyong nakasaganan. Nakasaganan dagiti innawak, labaak, ken balay nga dalusak. Kastamoten ti asawak nga gururay ti kanen na nga ilutwak. Mabisbisinan nga ilutwak. Ididamo ka sinyong maanusak, maawatag ti asawak gaputa agdadagsen nga rod. Angem naipas ngaynan ti anak mi, agkarkarada pa yen ti anak mi, idita na minsan laeng, damo laeng agreklamo ak. Anya ti kahit masawan? Ha, Jeboy? Agkarkaradap mo ten ni JR, ti kahit ko kumamot, bakit? Saan na kong orayan nun? Agluto ka latamot ten, ti pang malaman tayo, ta saan nga kanahin nga siya klata, tinamnamaam? So di agreklamo ka nga, Rod. Saan tayo? Idi, ubain pa lang, idi saan pa nga makakaradap ni baby? Maawatan ka? Kat anya nga, Rod? Sipsiputak ti anak ta. Ket no agluto ak, tadyak masiputan, da ka sa mapasamak keng kuana. Oh, kinapin nga reklamo ka. Saan ka di nga naruam ka mo nga sikat akin trabaho amin di kita? Oh, nagdalusak ti balay. Nata nakabasbasit ti balay nga dalusan. Oh, anya? Ket saan ka di nga detat karim kanya? Agbiagak nga reyna. Oh, kita man, siyak ba agreklamo? Ha, J-boy? Anya? Anya ko mati reklamom. Kit pag serserbiang kamot. Anya? Agreklamo ka. Tanalawag day di karim nga agbihagak nga kasarina. Oh, kit agbibiyag kamot nga kasarina. Ilutuang ka. Dalusak ti balay. Ilabaang ka. Inawak ti panganam. Oh, anya balat sa pulem. Kit siyempre ano reyna, nasken nga agyan iti palasyo. Angim saan ba ta palasyo da ito'y? Ngam Jack na pulos nagreklamo, Jeboy. Tagila kayat ko, tong palim digiti ka rin. Naimot, basta mapampannog ka, klaro din. Oh, kahit numapannog ka, idiin ka umisbo, tayo sut pa naginanam. Anya? Data mo timbagam, di ba? Isbulaang tinanam. Saan nga literal? Napannog ka na pa nagtrabaho. Oh, apay, taka mo lagi babaon, di ba? Foreman ka. Uwan angin maagtrabaho wag latamot. Sabi nga rin, ka lang agreklamo. Uwan ta, agkaradap lang arudan ni Junior. Di mo mala may irapin mo ten, ti agluto. Iruri mo pala kanya. Baanda no maminsan, into no bigat, sakton ti agluto. Ah, di mat kami jak mat kami amo, nga saan mo nga nga matungpal, di karim kanya, nagbalinak nga rin nga, aramidim ti amin nga, saan nga kastoy. Ang pauni ka mo ten. Kinang ko lang arudan ti pride ko, bakit? Nga iti trabaho, siyak ti masurot, siyak ti purman. Under ko, dagiti tao, dagiti trabahador. Angim dito'y, kinan ko ti pride ko. Nga siyak ti nagpa-under keng ka. Kit si kamot ti nangibaga. Saan ka di? Oh, di ba? Siyak mat ti under no addata iti katre? No agkanaig ta? Saan ko kaya't nga siya teki nga to? Ta iti day siya nga gundaway, iti man lang mariknam nga sikat aking. Naglayang kagiti nga, grason. Katalagamat. Saan nga iti amin nga banag, saan nga iti amin nga gundaway, kat under ka, dito nga balay. Tanurabi no agpapasta, siyakmat ti under mo. Uri mo't sikat ti under ang yung siyakmat lata ti agserbi. Siyakmat lata ti mangrumruman sa king kakaano pa nga ruman sana. Oh, papanam. Inaklag di tarwar, inaklag paangin. Di ka pa'y agaway, Jeboy Barak. Di tala likod ati balay, ang mga no sa pulan na kadagiti aginam. Agisat na pa'y tatang. Mabaan pala ni Sabrina. Ay na. Agsina kay mutin nga agama.
Nakaadu kay san. Basit pa itinainom minanang. Sa nabalik ni tatang na dito yung ti pagawitan na, dito yung maturog. Kasi ka. Kad ang mga nusap-sapulin na kan ti asawang baraw, ti anak yaw, ni JR. Dadala dita nanang. Sa nabalik sakbay mo't nga mayag dito, nagluto ako palang ti kaninda. Kahit ang mga nururayan dakan, baraw. Santang, ginumtakadlat ta, namin ka. Adal sabot ti parikot yung baraw. Apay, kaano pa nga nagka-problema kayo nga agasawa? Awan. Adala ti nagsinong bata mi, tatang, nanang. Ay na, madiati kas na baraw. No, dati madi yung nagkinawata, no, nagsinong bat kayo. Ay kun rumbeng nalaing nga ornosin yun na ita. Saan nga mabaling nga mabigatan nga dati di yung nagkinawatan. Basta kami kininanang yaw. Osto ti ko na ni tatang mo barok, ding gemisuna. Amo yo, Babasit kay pala ide nga kakabsat. Kaya talaga nga napintas ti tinunos bin nga gasawa. Da kami kadatatang ay nanang yaw. Ay nagtinulong kami ti aming nga trabaho. Ang amangan mo't barok. No, banbanugim unay ti asawam. Saan ba? Wala kami bagbagam nukwa kanyak. Nga no sumangpot ka, pagserbian na ka ti asawam. Kat pud no mo't yung bagak, tatang. Nalabas mo't ngamin di aramidin baraw. Wan, amumin data nga ugalim, data nga galad mo, inyub ubingam, nga ti kayat mo, iti amin nga banag, kasi kati masuraw, sikati agibabaon, kada kay nga kakabsat, sikat inauding, sikati barabaon. Kasta nga talaga ti kinatawag nanang. Amuyo mo di trabaho, purmanak. Way, nabuk baraw, ngam nalabas samot unay data ibagbagam kada kami nukwa kininanang mo, tunggal makainom ka. Nga, sang-sangpet mo, kat serbian na kan ti asawam. Iso ti mangikat ti sapatos mo, pagan-anay mo, iso ti manglabarking ka, ken mangsukat ti badom. Talaga atatang. Iso nga ron ti responsibilidad mo ti asawak, tanaban-banugak nga ron, iti trabaho. Wan ng baraw, nabanbanog mo ti asawam. Siyempre, isuti ko nam nga aglablaba iti arwatin yaw, agdalos ti balayaw, para lutaw, ken amin-aminain. Isu nalaang tadyak makita nga agdalos iti arubayan yaw. Tasi kamot ti makit-kita ka pasaray nga agdalos ti arubayan. Jakla kayat nga parwarin ti asawak na nga agdalos ti arubayan. Nariga tayo. Mga nun masiputan dagiti manyaki sa lalaki ti lugar tayo. Nay madiday tabaraw. Napunwan siguro ti asawam, ta banbanugam, saan mo nga inasawa ni Sabrina Barok, tapos agbalin nga katulong mo. Pudno ti ko na ni tatang mo. J-boy, naskin nga agtinulong kayo. Tulungan nga aglaban no, day off mo, wala awan trabaho. Tulungan mo nga agdalos ti balay. Saan nga gaputa sikat ti agsapsapol, sikat ti agtabtrabaho, kat saan mo nga tulungan iso na iti trabaho't balay? Bakamot nga mino an-anderem ti asawam unay, bakamot no banban no gumla unay. Maditay tabaraw. Tanang nga ron ti trabaho na. Kat siyempre agawir mo ti anak yu mabannog mat. Basta, naskin ang iso ti aglaba, agdalos, agloto, ken amin-amin na yun. Tasyak nga ron ti masuraw. Siyak ti padre ti pamilya nanang, tatang. Siyak ti agsapsapol. Siyak ti agtab-trabaho kada kami. Ay, no kasta ti panunot mo baraw amakan no panawan na ka ti asawam. Maday, dapat agtinulong kayaw. Ala, agtinulong takit din tatang amang ibos dito na nabati pa nga arak iditi bote. Bagay mlatan, makaturo ka kaon. Panawang ka, nintan, bakit? Ala, makaamu ka nga ro din barok. Agawid kan taon. Tagsarita kayo nga agasawa. Orman. Si kagayam ulong. Orman. Napudot sa ti ululom itang bigat ha. Anya.
Nangag ko tatay, di pa nangungungat mo kadagiti pada nga trabahador. Saan ka man nga sigod nga kasi diyan nga naungat? Ay, adala problema mi iti asawa. Ni Sabrina. Saan na ka siguro nga pinagustuhan ni Rabia? Purman. Saan nga dahi tati gapuna? Nagsinumbat kami. Tadi na kahit nga ramidin, dito ipapaubrak yung wala. Italain nga, reklamo. Idinto nga nabayag mo nga, iso na amin tagtrabaho, iti trabaho at balay. Baka mo't no, napanog nga, kay aywan iti anak yo, Purman. Kat agpatulong kumalaan ka. Isa na. Nairuam ko man tignabayag ng isulat trabaho na. Siyak tagsapsapol ti kwarta. Nagserbi kada kami. Agserbi kada kwadang nga gina. So nga rumbeng laing nga. Nga aramidin naman, ti pagribbengan na. Alam mo, kasyak to palat agdalos, aglaba, aginaw ti nanganan, agluto, kanda dumabay. Sa bagay, wala ka, ornusin nyo dayta Man, ano no, pag tinulungan nyo. Nabanbanugak lang araw din, dito trabaho. Agbanugak to pa lang. Kaya siyempre, mabanugak mo tunggal paragsagag ni Sabrina. Dahil tamot tirol ko keng kuwana. Agsapol di kwarta nga, agserbi kada kami. Kaya timang paragsak keng kuwana. Adya palat sapulin na. Kaya't na, tulungak pa iso na nga, aglaba, agdalos, agluto. Saan mo na? Iso nga na po doon ti ulolo kita. Talaga nga tikayat mo Purman si kalatat masursurot iti amin nga banag kanya. Talaga mamunak si kaulong. Iso nga da kayo. Napintas si trabaho yo, gapo iti napintas nga panang supervise ko kada kayo. Gapo iti panag supervisyo kada kayo. Kanayon nga da trabaho tayo. Takanayon lang tanga dagpaubra kada tayo. Sa bagay. Iso nga tikayat kumait. Siyak latati masurot. Ija unig tibalay may. Ang imno saan nga sumurot ti asawa ka, talaga nga pagsawsawa ka. Deta at Purman, kasta Ada ka gaya man. Nagluto ako na. Anya? Nagluto ako, tap na awan tiri, reklamo mo. Ngiming kag, ornosin, di kita warata anak mo. Nabanugak. Ay na. Nung kaanumot nga, agsursuro na magna ni JR. Itak nga marik na talaga, tibanog ko. Ay. Kalbasan na nga maornos mo di kita warana. Sublatim to ni JR. Sa tayo tumangan. Kit ni, aginanaka. Tamadamdama, imasahe na. Uun, bakit? Kalbasan na, amumlatan. Uun, bakit? Kahit ko talong around talong arikos. Talong arikos ti kahit ko ita. Sabayan ta. Tapno na ti kasta, makatalo ta. Kayam? Kayam ka di? Di ba? Kunami di? Isbulaing ti inanata. Napanalan di ka rin. Pasensya kan. Bumawi ka. Ngamin di ka naman, nabartek ka. Nabartek ka nga si Mangpet. Iso nga hangka nga nakaanakanyak. Takasano, permit barbartek mo, madi umingar. Iso nga talo ita. Talo ka rin ko sita, Bumawi ka. Uray ta nagluto akti ada diguna. Agpapigsa ka. Awan tot reklamo madamdama. Awan tot pambar mo nga nabannog ka. Sige. Sige, bakit? Ay, mayat mo ten, ti isim ti asawam, ti katawa kayo, buti tayo baraw, nga nakitak. Tang. Kunak, mayat kayo mo ten, kini Sabrina. Nagking kinatawa kayo mo, ita, nga pakada ka. Ay, wendang, pinagustuak di rabiin. Pinakawang kumutlaang, tanag kari, nga saan nanton nga namnamaan nga siyak ti mang trabaho, kadigiti trabaho na. Ay, unay mo ten, baraw. Sapay ko ba saan mo nga abuswan ti kinasingpat ken kinagagat ti asawam. Baka day taga ugalim ket isunto ti agbalin nga rason nga
pang pakapukawam iti aginam. Sana mapasamak na itatatang. Napintas ti pamalakad ko ti pamilyak. Siyempre, siyak ti agsapsapol. Iso na mo tagtrabaho ti unig ti balay. Siyak mo tagtrabaho ti ruwar, siyak mo tagdalos ti arubayan. Ay, way nambaw. Yun may isa. No, aglablaba iso na si kamot ti agisalapay di ti ruwar. Ay, katundang. Eh, dyan pa nagisalapay ta di na magawat. Yun may isa. Siyak mo ti agtrabaho. No, amumlatan. No, agkanaig kami, tatang. Eh, alangarot ka tayo. No, kita ti pagsaysayaatan na baraw, tila bagbagak. Siya muna, abuswan ti asawam. Ang mga numaban-banugan nga agtrabaho iti balayyaw. Angim, saan lang agrek-reklamaw. Angim baka dumteng to ti aldaw nga mapunuan baraw. Kahit na kano nga makasalita, engineer. Ay, Wayne. Ay, agtugaw ka. Yaman ak, engineer. Anya ka diti bagayo kanyak, engineer. Kuha kami, J-boy. Nadlaw ko nga. Isla nagdakil ti kimutungam. Kuha, engineer. Amoy mo dun. Do, trabaho ka talaga nga tumulong akmat kadigiti trabahador o rin no siyak ti porman. Siya nga dayjay. Si good mat nga kasya ti trabaho mangim. Madlaw pa nga kasla may stress ti langam. J-boy. Engineer. Kanayon nga haggard ka nga may agtrabaho. Kasta unay ti banbannog mo nga kanayon. Apay. Malaksid ka di iti trabaho makasporman ditoy adapi sa baling nga trabaho mo wenno adati second job mo wenno part-time job mo. Siyak engineer, awan engineer. Malpas trabaho diti kumpanya. Agdiretso ka gawid di balay. No kasta. Pengarod nga kanayon nga kasla mabanbannog ti tsuram. Makamod no agawid ka kay si kanto pela ti agtrabaho ti trabaho ti unig ti balay. Siyak engineer. Saan nga mapasamak dito engineer? Adangar serbi ti asawak engineer. Ada asawak nga isot para laba, para dalos ti balay, para luto, para innaw. Kumporme, iso ada ti asawak engineer. Siyempre, no, agawid ako nag-check mo ti pagserbihan ti asawa ka. Siyak imasahe nak. Ilabayan nak. Iso nga, awan ti. Kade. Baka mo't masubraan yaw dati labing-labing yaw. Wait, aglalugod na pintas ti asawa mo uri adno adan anak yaw. Ay, unyag pa iso engineer. Detat pa kabanbanugak. Nagpaisuan na. Agpatpat naglatamawit nga parparag sakit ti asawa engineer. Isbulaeng ti ina nami. Isumul nagayam Isumul nagayam nga agkutong ka. Kanayon nga nabanbanog ti tsuram nga umay trabaho. Ay, sobrabot nga mindetag patpatdag nga isbulat idanahayaw. Baka mo't nagtumtumar ka. Iso nga kayam da ita. Saan nga kabailan ti lalaki ti agpatpatdag no kasta nga mabannog ti trabaho. Siya kabailak engineer. Nga saan ko nga kasabulan iti agas? Kayang-kaya. Ay, subal lang aruda. Ngayon na. No siyak ti sika. Bawas-bawasam kisam lang. Kaasiti lang kasla kala dati napukawan iti dakilagatan. Itandaan am ti saok, J-boy. Kaya, dati ka konsernak laking ka. Kasi ka ti may nga mapagtalkak nga porman, nga empleyado dito. Yes, engineer. Iwasam unay day jay, madinok ka na yun. Makakit no makaala ka iti sakit.
Kwa, madama ti lutok. Oh, ay, alam mo, mambisina kon bakit? Nagkakapsutak. Sana bale. Nagluto ak ti nasabawan, lauyang nga baboy. Ah, Saan ka pa nagtugtugaw? Ornosem di katawaran ni Junior. ah? Di katawaran ni Junior. Ornosem mo na. Sa akin kantong sukatan. Mangantay ton. Kat madamdama. Amumlatan ate, responsibilidad mo. Bakit? Ala na, kutikan Mabit lang. Ori 1 minute lang, agtugawak lang. Ala, 1 minute Putyos ka. Gusto ko na ibang bandog ko. Maulawak pa kitid bandog ko. Yung paglakit din ta nakaturugan ti asawak. Nga urinom na minsan pa ilang arikos. Huwag na kayan. Bandog ako. Bumigay samot nga agpeso ti bagay ko. Nabandog ak iti nga ng masahe king kuana. Sa kong rinabawan. Apo Diyos ka. Ay, malakip ko. Hagsurat akman kinikasin yung tagpabala ka takman. Noon niya taramidek. Saan ko nga mabalin nga ibaga iti asawak nga nabannog akon. Tabaka ka di baga na nga jak matungpal iti karikigwa na iti. Sana mabalin. Baka makasapula kon ti vitamins. Kumporme din na. Kasaritak to ni kasin yung nubigat. Agpabala ka dak to. Noon niya taramidek. Ngamita, maturog ako. Gininayadak nga sumurek. Na baka numarin ti asawak. Ket humirit iti may sapi nga rikos. Ay, kamog no. Ay, napanam. Anya? Napanam. Ururahin ka. Damog na maturog ka, bakit? Nairedip ko lang. Angin nakaringa ko. Nakainanaka ka din? Nakaisbuka ka din? Makaturog ka? Siyak? Saan? Bakit? Umay ka nga ro din, Umay ka. Nakamay sa arikos tabi lang. Umaya ko. Bakit? Kayam saan? Kayak bakit? Kas lang ako, nagkakapsot lang, Saan? Ano lang? Nagkuak lang naman tayo. Anya? Basta, sige, may isa pa bakit? Sigurado ka, Kaya Uwin. Alam ka ron. Uy! Abay. Madi matumangkan. Aman, kaya na ito. Wait lang. Guri ka lang. Aganos ka lang. Madin samot. Ang kakamin nga, urayim lang. Kaya na ito. Hindi samot kayan. Kayak. Sinag ko na nga dyan kaya. Isbulat inanata. Bakit? Sigurado ka, Wen. Ay, abo, ay. Nala. Madin samotan. Maturog ka klain. Agari ka. Saan na mabalin? Saan? Saan nga mabaling maturog? Bakit may bagam nga dyan matungpal ti karikin ka? Agari ka. Apay? Talikodak lang. May atin. Kita bakit? May atin. Iminga rin. Ay, mayat, alang karutin. Nagsurat ak nga rod ken kakasin yung nuwen ken mabalin
Jak kayat nga kanek ti pride ko ket aminek iti asawa nga saan ko kabailan nga tungpalin dagiti saok idi dagiti karik ken kuana. Siyak tay tao nga nangato ti pride na kasin nga no mabalbalin ka jak kayat nga ibaga, jak kayat nga maamuan ti sabali nga tao nga siyak ket under laeng ti asawa. May saak nga under desaya nga da kami laeng nga agasawa ti makaammo. Nga ti ammo ti sabali nga tao ket uray iti uneg ti balay ket siyak ti purman. Siyak ti agibabaon. Siyak ti mangsupervisyo ti trabaho dagiti tao iti babaet. Ugalik ka talaga da ito'y kasin. Nagsurat ak nga rod tap no na ti kasta ket agkidawak ti balakad kada kayo. No anya ti kasasayatan nga ramidek kasin yung ada ka di amuyo nga mayat nga vitamins tapno rin no mabannuga ket ada iti makaitid kanyak iti pigsa. Pero digiti pero digiti rubos, Viagra, iti vitamins ka talaga nga pagpapigsa ti bagi. Digiti ada mangibagat Centrum, Enerbon, ngumanya ka dingat ti effective. Napadasan nyo ka din, si kakasin yung napadasam ka din. Ngamin tilang-langam ka kaslama. Dahil di nga rin di ba kabuklan, di ba kasaritaag? Dahil iti parikot ko nga kahit ko pabalakadan kada kayo. Agyaman ak launay, kadigiti nagbuya, ken makaitit ti balakad, ket agyaman ak ken kakasin ti anos mo nga nang tedbiag. Dahil nga pakasaritaag. Nga sabi ko makat nakaibatit adal, liwliw aken pagsarmingan ti biag, kadigiti pada kadim nga ken nagbuya. More power to your program and God bless everyone. Kakapsuten apagayam mo Jeboy.